Liwat nga ipatuman kang banwa kang sibalam ang istrikto nga pagdumili sa paggamit ka mga single-use plastics. Parehas kang roll bags kag sandbags umpisa sa adlaw kang Martes, Agosto 16. Sunod kay Municipal Environment and Natural Resources Officer Rodel Esler, anda na desisyonan nga padayunon ang implementasyon kang No Plastic Ordinance nga nagabawal sa tanan nga mga manugbaligya kag manugbakal sa paggamit ka mga single-use plastics. Diya ang nadesisyonan na pinaagi sa sangka meeting kang Solid Management Board kang tinalikdan nga Agosto 9. Suno sa Menro, ang implementasyon kadya ang pagahimuon bangin hindi manami ang epekto ka mga plastic nga nagapahigka kang merkado kag banwa. Ngayon klaro ni Esler nga nakatutok lamang ang diyang ordinansa sa pagbawal ka mga single-use plastics. Betambalan, ang mga plastics parehas kang hard plastics o kung mga plastics nga naghalin sa mga groceries nga pwede maggamit liwan ang wara ginadumilian kag mahimo putsan o kung gamitan ka mga manugpamakal kag manugbaligya. Ginsuwestiyon naman nga para hindi rin mabudlayan ang mga manugbakal, sanda ka diyang mangin obligado sa pagdara kang andang mga siridlan o kon mga plastics nga ginapasugtan nga gamitin. Gindugang pa kang opisyal nga mas mayad kung ang mga manugpamakal mismo ang magadara kang andang kaugalingan nga siridlan agad hindi rin mayawan pa sa tion nga igapatuman rin ang ordinansa. Base sa Municipal Ordinance No. 016-2019, pwede nga mamultahan kang 500 pesos tubtub 2,500 pesos ang madakpan nga nagasupa kang nasambit nga pagsurundan. Parehas man nga multang pagabaydan ka mga establishmento nga magabayular kang plastic ordinance kag posible pa nga ma-revoke ang andang prangkisa. Umpisa sa Agosto 16, liwat nga magalibot ang mga enforcement units sa merkado publiko kang banwa para usisaan kag patigayunon ang pagpangsita kag pagkompiskar sa mga establishmento nga nagabaliga ka mga ginabawal nga plastics. Para sa The Public Record, Mark Anjo de la Gracia, The Kinaraya Chronicle.